Hai Mising réngam. Ngo supak ngoluk arík inam among gírí dopé ngo gídak. Supak ngo dop gíyé, ngoluk laiyam sanwalua, ngodok légapé jok media ké ikap gídak. Réngam appíng moyinsul kabilangka. Aro aimang ngom sim réngamé aiyopé ngom comment ko bigela lubirangka, édém édém bipénamma, édém édém bipénamma. Réngam supak ngo sé okai so am sopé gídung, arík sopé, ngo sé appíngém réngam léngkanyé. Ngoluk arík kírídok légapé ngo comedy ko réngam nopé léngkan bipénam édung, comedy dém réngam aiyopé kain tayin sula kabilangka, aro luyir bilangka aidopé, aido bitok émna sé réngama. Kahini sé mane am kírí sém kalang kumba dirba sém. Asingé kinama arík sém kalang. Arík sém kalang asing kinama. Sémpé kosto lai nama arík sém ngosilo kor ké ngo arík dan gel topu pul topang lupo dan nyong ngosilo ngo mohe bola silo ngo mo por mai silo ngo topu pul topang lupo ya. Arík dém ididak to tato bí yuba mama pé rowém ngom manko manko la urut dagai. Rowém yuktu sumo mang amit tu kida pé ngom. Sida pé ngom kaya sila kong arík dém gor kan tong pé sémpé gora kidi tak gorom. Ngo sila émpi gela kosung lumai kulang tato bí. Émpi dak gong ma po ma bo. Kapima tata. Silo no kindak mono amolo silo topu pul topang mopai, silo magjek no, no topang mopono. Oi, ayo, semram teng si ngo kapuri. Ngo katuye bo se. Oi, apo. Oi, apo situ, apo. Kawan, tinggi, masa. Oi, wah. O magjir, apo tulai dun no. No, ko na apo tulai dun. O, tata tulung gam na tulung gam ka. Gomu jing ne ka. No magjir no ko no. No na ko na ko na no na ko na ko na. O, tata, entu yo, entu yo bongko, entu bolan yero. Ato wali entu yo bongko tata, entu yo, entu yo, entu yo. Ai Mising réngam. Appíng aidai mong kain nang situ kabilangka. Karon ngo sé comedy movie sém ikai sulai ro yam bubung ijo dopa appíng kain situ kabilangka sa. Ai.